E no ta bai ta presente den e conferencia di prensa, pero mi por imagina cu e ta live, e ta bay wak esaki online tambe pa asina por follow e anuncio. Aruba, herman Isa Corsou, mi ta kere cu nos ta cla pa e anuncio na mesa. Na mi haya e green light aki. Ami ta kere tur mi, si, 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 nos ta cla. Cor bon, nos ta live riba nos Facebook. Riba nos website, nos ta live tambe ku nos partnersnan di TV Direct na Hermana Isla Kòrsou. So, sin wanta mas, sin wara mas, laga nos bai pa e anunsio. No, ainda no, nos tin ku wara nos koleganan di prensa un ratu. So, esaki ta un notisia ku tur hende kier trese live biba direkto. Tanto na prensa, tanto na prensa. Hopi mes nos nos ta bon? Corectamente. Bon despues, no? Yes. Bon, Aruba nos bay live cu e anuncio di señor Otmar Oduber. Un minuut, ok. Rato, un minuut mas. Desempleá òf mas Esta wara un minuut. Dames caballeros, bon tardi. Mi ke duna un minuut rato pa nos por kuminsá pa tur medio di komunikashon por ta on. Nos haya señal tambe di tur hende i gradisí boso tambe pa ta presente akinan na nos hogar. Si boso por duna nos un minuut mas o menos nos ta kla pa kuminsá e ora e rueda di prensa aki. Ya, bon tardi Ralph. Kon ta bai? Ok, nos ta kla pa kuminsá. Nan ta wardando riba Tur Paul hende ta pa ok? nos por kuminsá. Tur hende ta on? Nos ta pasa di bia pa e konferensia di prensa ku. Hable? No. Damas y caballeros, Nos kuminsá. damas y caballeros, un Ok, nos ta bon keda tardi, directo for di feliz tardi un biaha mas. Danki pa kas boso di presencia, di señor pa Otmar un Oduber momento kaminda hopi awe special e pa ta mi bai persona anuncia naturalmente kiko ta su akinan na mi futuro kas, den e na carera mi politica. hogar, Ya, hunto ku keda mi kuminsá, famia, nos ta mi pasa di señora, biaha. tres di e muchanan. Ta dos dia na Aruba studiando den exterior tambe y na mi yu muhe Dana cu tambe ta na Hulanda sigur un rato pasa mi a bisa e Queen tin cu duna e ultimo blessing pa e reunion aki e rueda di prensa aki tuma lugar hunto cu mi dos otro prensnan Lisette mi mamanan mi mama mi tata famia ruman suegro suegra y un gran cantidad di amigonan cu E bia aki un bia mas ta kana yega i duna un sosten na un momento asina special, mi tin ku bisa, i di un desishon hopi importante i hopi grandi pa mi persona. Manera ta konosí, resientemente a entregá mi persona a entregá mi retiro for di Gabinete Mike Eman dos, na momento ku naturalmente a sinti ku no tabata tin e espasio mas pa por yega na akuerdonan Ariba e partinan di prinsipio, manera mi a bisa hopi biaha, e base riba kual mi a drenta politica i semper a usa e vehíkulo ku mi a usa pa kasi 20 aña den politica aktivo, otro aña ta bira 20 aña. I naturalmente despues di un trayektoria asina largu tambe ku e partido, No ta un desishon fásil i mi ta kere a purba na tur momento, manera nos a bisa bia pasá, di yega na otro, yega na akuerdonan ku a kondusí na yanüari un bishita ku a tuma lugar na gobernador di Aruba i despues di esei un proseso ku a desemboká, mi tin ku bisa, den loke a tuma lugar dos siman pasá na momento ku mi a entregá ofisialmente mi retiro for dje gobièrnu. No un desishon fásil i p'esei awe Mi ta hacié un biaha mas den seno familiar, cu pa mi ta asina importante pasobra e base di un persona ora bo ta drenta politica ta bo famia, ta esnan cu ta sufri hunto cu bo, apesar di cu nan no a scoge pa drenta e carera politico, apesar di cu nan no ta, manera nan ta bisa, den e mikpunt di e criticanan cu tin den politica, esnan cu mas ta sufri hunto cu bo y tin alegrianan tambe hunto cu bo Ta bo famia, ta bo señora, ta bo yunan, ta bo mama, bo tata, bo suegronan, bo rumannan, primonan, primanan i amigonan ku naturalmente semper den mi karera m'a konsiderá tur komo famia, komo rumannan, manera mi ta bisa nan tur biaha ki ora ku nos message otro, ki ora ku nos ta komuniká ku otro. A tuma e último dos siman i mei aki mi persona pa kombersá ku hopi hende. Pa deliberá ku un gran kantidat di hende, mi tin ku bisa ku famia na promé lugá. ku amigonan, ku sostenedornan, ta yama nan kampañadó tin biaha, ami ta bisa nan ta sostenedor, esnan ku a duna bo konfiansa, pero tambe papia ku konsiudadanonan en general pa despues di diesnuebe aña ku bo tabata aktivo den polítika i mi tin sinku elekshon mi tras ku mi a forma parti di e organisashon polítiko ku mi tabata forma parti di djele. I manera mi a bisa despues di kasi bintishete aña di ta sostené e partido, tabata un momento di reflekshon pa mi i kombersá i dialogá i por ta asta tuma tempu pa kual mi a bai algun dia den eksterior tambe pa bo por zink bo mes in, reflekshoná naturalmente. I mi ta bis'é ku hopi orguyo ku e team grandi ku mi tabata tin pa shete aña mi tras, pa e logronan ku nos a tabata tin pa Aruba, e desishonnan ku a wòrdu tumá ku manera ta konosí, mi no ta basilá pa tuma nan ora mester tuma nan. Pero tambe e reflekshon ariba si kontinuá òf si sigui, kiko bo lo kambia i kiko bo lo hasi diferente. I siña tambe di e debilidatnan ku bo por tin, pasobra ningun hende no ta, manera nan ta bisa, kompletamente perfekto den e mundu aki, pero hopi biaha mi a bisa, ora bo tin e responsabilidat ku bo a haya di komunidat pa ta un mandatario, bo tin ku tuma desishon, si no nan ta tuma nan pa bo. Bo tin ku tuma desishon i no tur por bai 100% bon, tin ku por ta despues ora bo reflekshoná bèk bo ta bisa, por ta tin kosnan ku nos por a hasi diferente. Pero importante semper ta cu bo por wak atras ariba e trabou grandi cu a wordo haci y un rato pasa prome cu mi a cuminsa rueda di prensa aki mi tawata haya yamada di un gran cantidad di taxistanan y personanan cu ta traha den tur busnan akinan na Aruba y ta bisa minister, ainda nan ta yama mi minister, ta bisa nan ex minister, nan ta bisa mi no minister bo ta keda pa nos y mi ta bisa nan, nan ta bisa mi disculpa. Ku ku nos un portei, otronan ku si ta aki ka logra ta huntu ku nos akinan awe amigonan, pasobra ta amigonan m'a krea i ora mi wak e fonan anto nan bisa nos minister ku tin tres barko un biaha mas efo, dos dje barkonan ku tei awe ta barkonan ku ta yamadanan inaugural, nos tin kasi 10,000 pasahero akinan na Aruba na e momentonan aki pa loke ta trata e mundo krusero i wak atras bo ta mira ku satisfakshon grandi. Ku hopi trabou wòrdu hasí, pero tambe ku hopi trabou mas falta pa wòrdu hasí i por wòrdu hasí. I den e reflekshon ei di tur e kosnan bon i tambe otro kosnan ku bo lo por kambia na kaminda, mi a konsultá i awe mi kier anunsiá ofisialmente huntu ku mi famia serka di mi ku un etapa nobo den polítika ta habri su portanan pa mi persona i kaminda ku konhuntamente ku tur esnan ku m'a yega na nan pa por a konsultá nan, pero tambe esnan ku e dia nos dilanti pa yega serka nan a tuma e desishon ku mi ku un plan honor di bisa ku despues di un evaluashon difísil pasobra una bes ku bo tin e karera ei tras di bo lomba kuminsá na un edat hopi yòn mes i awe na mi 44 aña tuma e desishon ku apesar di ku por a retirá, ta preferá di sirbi e komunidat aki ku e mesun gana, ku e mesun ferbor, ku e mesun forsa ku m'a hasiele durante di e último 19 añanan ku mi ta riba lista i kasi 15 añanan den un posishon sea di parlamentario òf di minister pa por sigui hasi e trabou na nòmber di nos komunidat. Den e dianan aki ku a pasa hopi ta e sentimentonan ku tabata tin pa loke lo mester ta un enfoke di un organisashon nobo, di un forsa nobo akinan na Aruba, di loke ta un plataforma politico nobo i hopi biaha e pregunta bin dilanti kiko ta nobo si durante añanan un gran kantidat di partidonan a lanta i hopi di nan no t'ei mas, otronan ku si t'ei i bo skucha e gran kantidat di vosnan ku ainda kier un representashon. Ora bo papia i m'a aksentuá ariba entre otro e profeshonalnan, e young professionalsnan, hóbennan ku durante e último dies añanan aki òf mas nos a manda den eksterior. Un gran kantidat di nan ku ta gradua ku hopi biaha no ta bin bèk Aruba. I si nan bin bèk Aruba mes no ta haya un funshon ku naturalmente nan a bai i nan a studia p'e. Bira un vos. y bira un partido, un organisacion cu ta enfoca ariba e hobennan aki cu nos mes a manda den exterior pa percura cu nan ta wordo reconoci, acepta y incorpora den e comunidad di Aruba. Ora nos papia y m'a mira di cerca nos artistanan estableci akinan na Aruba y bo mira e gran cantidad di oportunidadnan cu tin pa artistanan cu nunca nos a brinda un plataforma pa nan, sea ta musico, sea ta den ambito cultural, di artesano, por ta artistanan cu ta expone naturalmente nan arte, obra di man, loke sea, y cu ta mustra di tin un caminda enorme ainda di trabou cu por worde haci pa e grupo aki. Activistanan y esnan cu tin naturalesa, medio ambiente na pecho. Ora nos mira loke ta tuma luga cu un dump, ora nos ta mira cu den futuro nos ta bay tin naturalmente un reapertura di refineria, ora nos ta mira nos dilanti ariba leynan cu nos ta asina contento cu a pasa pa loke ta trata por ehempel saconan di plastic, pa nos por mara di biaha na dje, con nos por mediante permisonan cu ta worde otorga na tur esnan cu ta opera na nos beachnan pa evita tayo di plastic, forki di plastic, cupnan cu ta worde tira y cu ta contamina continuamente nos medio ambiente y e gran cantidad di desaroyonan cu nos ta mira cu ta mishi cu e rais di loke ta e aspecto di naturalesa akinan na Aruba y di medio ambiente cu lamentablemente nos no a mira atencion p'e durante di e ultimo diesinco pa binti añanan. Ora nos mira e derechonan di nos muchanan, derecho di nos hobennan, como tambe esnan handicap cu tabata mi tabata tin, mi por bisa placer, pero sigur mi tabata tin e e dicha di a bishita durante siman pasa un famia y bo mira di ora bo compronde un famia cu tin un fundacion cu a worde lanta pa por yega un dia na un centro, un scol pa esnan cu limitacionnan akinan na Aruba cu hopi biaha famianan mester coge nan caminda bay Hulanda of bay un otro lugar pasobra no tin caminda di cana na Aruba. Ora nos wak derecho di nos grandinan. No solamente, naturalmente, pa nan tin un penshun, pero percura, entre otro, cu nan no ta worde castiga ora nan tin un entrada extra of ora nan tin di dos penshun, cu bo ta gara full e penshun y cobra e ora na un forma inhusto ariba e penshun ey di AOV cu tur hende tin e derecho di haye sin belasting. Derechonan di higiena, derechonan di salud, pa nan ta saludabel. Pa nan tin e derecho di no tin ku warda dieskuatro luna, dieseis luna pa un operashon di katarata. Pa no tin no di warda ocho, nuebe luna pa por haña sa sierto momento si nan por haña si òf no un afsprak serka un speshalista. Nos por tin hotelnan, nos por tin hospitalnan bunita, grandi, pero e alma i kurason ta loke ta importante pa e servisio pa nos komunidat. Derechonan di nos komersiantenan. Sierto momento nos ta lubidá ku e kurason i e deber di e komersiantenan aki, chikito i grandi. Grandi si nos por yama esunnan establesí kaba, pero tambe nobonan ku ta buska un oportunidat pa por forma parti di e ekonomia di Aruba, ku tambe ta buska pa na un nivel personal por haya un oportunidad dentro di economia di Aruba y cu tur esakinan hunto e enfokenan aki mester por haya un prioridad den loke ta trata educacion akinan na Aruba, prioridad den seguridad akinan na Aruba y prioridad pa e ciudadano por haya den su saco di cacion como entrada di su famia e oportunidad pa di bèrdat e por biba mas mihó ku e tabata biba anteriormente. Un edukashon ku no solamente nos ta inbertí i drecha un kantidat di skol ku ta será na e momentunan aki, ku ta afgekeurd, ku muchanan ku tin ku haya skol i lès den baraknan, pero tambe perkurá pa skolnan wòrdu poní na un nivel hustu di e mundu ku nos ta biba aden, perkurá pa e maestro i maestranan haya rekonosimentu. Pa nan ku tin nos muchanan pa oranan largu pa dia por krea e insentivo, e motivashon serka nan tambe atraves di kapasitashon serka nan, pero tambe materialnan. E mundu nos dilanti. No por ta un mundu ku skolnan tin krijt mas ariba un bòrchi dilanti. Si tur hóben kier tin un laptop, kier tin un iPad, ta preferá di haña lès, ta preferá di mira un bòrchi elektróniko dilanti kaminda ku e maestronan entre otro por duna lès riba nan. Un seguridat kaminda ku nos por biba bèk na e forma habrí, na e forma ku nos turismo ku ta e pilar ekonómiko no ta sinti su mes menasá, pero ku konhuntamente, sin kapricho, nos por bisa ku nos ta traha huntu pa krea un seguridat pa henter e komunidat aki i pa tur ku ta bishitá nos akinan na Aruba. Tur esaki, konhuntamente ku un salbridat, kaminda ku e servisio por yega na nos komunidat, kaminda ku nos por perkurá i sigurá den e kaso aki ku tur esaki ta trese benefisionan personal, familiar den kada hogar akinan na Aruba pa un famia por biba mihor. Esei ta e eskohensia pa un plataforma nobo, esei ta e motibu pa bisa ku fásil por tira sarbete den ring i por bai hasi hopi otro kos, pero mi persona i mi tin ku bisa ku un gran kantidat di hendenan ku mi a kombersá ku nan durante e último kasi 20 dianan aki, hendenan balente, hendenan dispuesto pa subi un lista, un organisashon polítiko, pa forma un plataforma nobo i krea un polítika nobo tambe a base di rèspèt na promé lugá, a base di por tin e prinsipionan di e pueblo aki di ta unu orguyoso por wòrdu retení, por wòrdu mantení i por wòrdu sigurá pa futuro. I p'esei awe, konhuntamente ku mi famia, manera mi a bisa un ratu pasá, mi kier un biaha mas sigurá e komunidat di Aruba ku nan tin Otmar Oduber komo polítiko pa hopi aña mas i pa sirbi e komunidat di Aruba na e mihor forma ku e por. Masha masha danki. Señor Oduber, a base di bo experiencia di tanto aña, kiko ta locual cu bo ta bisa plataforma nobo y diferente nos por bay wak e atencion duna na cada un di e problemanan cu no a wordo duna atencion ultimo añanan aki? Esey ta e locual bo ta plan di plataforma nobo di politica? Mi ta kere nos ta papia di prioridadnan. Di escogencianan cu fondonan limita cu un gobierno por tin. Hopi ta e trabou cu a wordo haci, hopi ta inversionnan cu a wordo haci durante añanan y mi persona semper como politico den mi den mi den mi bachi di ta minister di turismo nunca purba tuma credito pa mi mes, m'a bisa cu nos tin semper e turismo cu nos tin awe a base di mas di cinco, seis ministernan cu nos tabata tin den pasado, cuminsando. Despues nos ta aparte naturalmente cu señor Don Manzoor cu mi ta tin conversacionnan cu nan tambe den den Baker cu un Edison Briesen. Plataforma critica loke a pasa, mas ainda si mi mes a forma parti shete aña di e plataforma ey, pero un otro vehiculo y plataforma cu ta bisa cu prioridadnan por ta diferente y cu nos kier pone atencion ariba e gran cantidad di gruponan den nos comunidad, e gran cantidad si durante e ultimo mas di 30 añanan di nos Staats Aparte cu ainda un atencion no a wordo brinda ey cu ta forma tur na un grupo hopi cu ta bisa cu e Apoyo ku nos a konosé na Aruba no a toka nan, no a yega na nan. Nan no tin e ne mihó na kas i den nan kartera pa bisa ku nan tin un oportunidat mihó pa nan yunan. I esei mester bira loke nos ta transformá e pais ki den dje i ku tin ku bai pone e prioridatnan tambe pa futuro. Si mi bai un ratu riba bo último preokupashonnan durante ku bo tabata ku gabinete IMA dos tabata e parti kriminalidat. Primero bo ta bisa nan korto no laga nos yega 58 atrako. Laga nos kuminsá ta tin na di tres i kuater atrako kaba e ora. Mi ta bisa ku nos mester ta promé ku esei. Nos mester take care di prevenshon den e pais aki. Nos ta muchu ta traha ariba kon nos ta korigí algu ku bai robes en bes di prevení. E no ta konta únikamente pa loke ta trata e responsabilidat di di seguridat na Aruba, pero si nos wak nos salud tambe. Leinan ku mester pasa pa sigurá Ku, por ehèmpel, un kanasta básiko di Aruba no mester ta djis pa e sobrevivensia di un famia. E mester ta pa e famia biba saludabel tambe. Nos mester perkurá pa e kanasta básiko ei ta wòrdu ampliá di tal forma ku di bèrdat e komunidat ta wòrdu protegí den su nesesidatnan básiko i asta ampli'é. si ta nesesario ku e parti di salubridat por ehèmpel pa nos hendenan biba mihó. Mihó i mas saludabel nos hendenan biba den un mihó medio ambiente, den un mihó naturalesa, ta mihor hendenan ku mas salud bo ta bai tin den komunidat aki na Aruba. I mi ta kere ku meskos ku seguridat, Babu, riba e pregunta spesífiko, mi ta bin for di e sektor di turismo ku kada bes ku bo tende i i nos pais, laga mi bis'é tambe, ta gosa di un di e nivelnan mas haltu ku tin di seguridat. Keme nos no ta kritikando e aspekto ei. Pero ta tuma nos un insidente pa nos sí, kontrario na tur e islanan i paisnan rònt di nos, pèrdè práktikamente kompleto e un pilar ekonómiko ku nos tin ku ta turismo. I esei ta diferensia ku otro paisnan i pa kual nos mester perkurá ku seguridat ta wòrdu tumá na serio, ta wòrdu kargá, ta wòrdu hesher e responsabilidat ku sektor privá, sektor públiko, ku tur esnan ku naturalmente ta forma parti di e komunidat akinan na Aruba pa evitá Pa prevení ku nos por haya tipo di situashonnan manera wòrdu menshoná di 58, 60 atrako ku ta tuma lugá de bes en kuando ariba un dia. Otro punto riba ora sali di for ku ta e nòmber di e partido. Ken ta esunnan ku ta riba e lista? Hopi nòmber a wòrdu menshoná. Saki nos for di e duda kon e nòmber ta bai ta òf si nos tin web ariba otro prèskonferensia pa anunsiá esei tambe. Lógikamente ku mi ta kere awe e anunsio ta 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 mas dediká na mi famia i na komunidat di Aruba pa e desishon ku mi ta tuma. Hopi spekulashon ku esaki ta parti di algu planifiká, esaki ta parti, mi ta kere si e tabata planifiká anterior e desishon lo a wòrdu tumá mas tempu kaba. No, mi ta kere e empeño tabata hopi kla di purba usa e vehíkulo krea mas stabilidat ku ta posibel den desishonnan ku mester wòrdu tumá. E partido den momentonan aki ta wòrdu formá, statuto statuto no ta un reakshon di Otmar Di tur ángulo aki na Aruba i kaminda ku tur hende ta wòrdu yamá bon biní. Mi tin ku bisa si bèrdat, Tito, ku tin hopi personanan ku ta forma parti di e organisashon nobo aki ku ta kombersando i ta poniendo tur e piedranan huntu, tur e blòkinan huntu pa nos por konstruí e plataforma nobo aki, e forsa nobo akinan na Aruba. I den e promé mitad di desèmber Nos a komprometé kaba komo grupo ku e organisashon aki lo wòrdu formalisá na notaris i lo wòrdu presentá tambe na komunidat di Aruba pa loke ta trata koló, pa loke ta trata nòmber, pa loke ta trata e promé grupo ku en bèrdat ta bai sostené e organisashon aki. I mi tin ku bisa, bo a bis'el ku hopi nòmber ta wòrdu menshoná, mi ta bai hopi message den dianan aki di ta puntra si e nòmbernan aki en bèrdat ta klòp, si òf nò. Mi ta kere e tarea. Prinsipal i mabisel e bia pasá tin dos por, uno di un sosten abrumador ku tin den momentonan aki pa un polítika diferente, pa un relashon nobo, pa un forsa nobo akinan na Aruba. Esei no tin duda di ku esei ta eksistí i ku ta anhelá akinan na Aruba. Pero e di dos fase ta mes importante i den e di dos fase ei na momento ku mi a aserká diferente personanan den nos komunidat i diferente gruponan tambe ku a yega serka a pone Ku mi por a tuma e desishon i bisa ku en bèrdat ta un momento pa kontinuá den polítika, pero tambe pa hinka un organisashon huntu ku e grupo aki den otro ku lo wòrdu presentá, manera mi a bisa, den e promé mitad di desèmber. No ta kla ainda òf no ta konfortabel ainda pa duna un nòmber di e partido ni sierto nòmbernan ku por ta den e promé kina? No, pasobra mi ta kere ku bo mester tin un rèspèt na tur esnan ku bo ta kombersando ku nan. E proseso naturalmente no tabata planeá atrobe, sino tur kos lo ta kla, sino statuto ta kla, sticker lo ta kla, nòmber lo ta kla. Al kontrario, mi persona a notifiká na e grupo ku nos ke hasi esaki na un forma kaminda bo ta konsultá un grupo grandi pasobra mi ta kere i mi ta durf bisa ku mirando e sentimentu den nos komunidat awe, sintiendo e anhelo ku tin i komo tambe e interes di esnan ku ke forma parti di e panorama polítiko ku mi ta kere Aruba ta pasando den un momento históriko na e momentonan aki ku lo trese un kambio grandi na e dos forsanan ku a dominá pa e último diesinku binti añanan i mustra i trese e vos di un grupo ku a keda atras pa hopi aña dilanti. Si pueblo papia kla, si pueblo papia kla pa un gobièrnu di koalishon, so di bèr dispues pa sinta ku Cualkier un di dos partido grandi ku den momento Nos ta willing pa sinta ku tur ku ke traha ku e ponensianan. ku ta wòrdu tresi dilanti dor di e plataforma aki, nos lo sinta ku kua partido ku ta ku kier forma parti di e solushonnan ku nos ta presentá na un forma pragmátiko ku ta e base riba kual e organisashon aki polítiko, e platforma aki lo wòrdu kreá riba e base pragmátiko, e base riba kual bo ta bai atendé ku e problema kada un den su forma i segun e mihor forma ku ta posibel. I di otro banda naturalmente mi ta kere un partido polítiko no por papia di forma ningun koalishon te ora ku tin un resultado di elekshon. Un resultado di elekshon lo duna bo kende ta esnan ku un gobièrnu a duna un sosten, a mantené su konfiansa òf a retirá esaki i na e momento ei mi ta kere por kumsa papia di un posibel koalishon i den ke direkshon e ta bai. Bo ta tokando riba kaya, bo ta tende gel, gel ku berde, gel ku berde, ultimo añanan ki 86 pa awor. Kiko direkshon ku bo haya ora bo ta riba kaya, ora bo tuma bo retiro i awor bo ta hasi anunsio aki? Kiko hende ta pensa di idea nobo aki? Hopi, hopi ta pensa ku e desishon mester a wòrdu tumá basta tempu kaba. Hopi ta bisa ku ta e momento adekuado pa tin un organisashon nobo sinsero, un organisashon ku ta transparente i habrí ku komunidat. I mi ta kere e e leyenda, e e e pakete ku mi ta bin kuné i mi ta laga atras pa e último shete añanan di trabou ta loke lo mester representá e organisashon nobo. Traha duru, traha ku amor i pashon pa e pais aki. Esei ta loke nos mester. Hopi hende ku ta willing pa traha 12, 14 ora pa e pais aki, tuma desishonnan i hiba e pais aki dilanti pasobra Aruba tin masha hopi mes pa ofresé si bo tin hendenan ku ke traha ku e pashon i e amor aki pa nan pais. Kon ta sinti despues ku el a bandoná ABB i awor aki nan ta un par di siman afó? Tin hopi kambio ta tumando lugar net primeramente ku karteranan. Kon komo awor aki nan pafó di partido bo ta sinti esaki di tur e trabounan ku enkele bo a laga atras? Bon, por ta pasobra tin hopi trabou hasi einan, nan por mete i nan por i por hasi kambionan, esei ta naturalmente un joke. Mi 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 no sa i m'a bisa tambe ku mi persona en todo kaso no lo wak atras, m'a duna mi komentarionan kaba. Semper ora bo ta hasi kambionan bo mester evaluá esakinan pa nan no ta kosta bo dòbel òf ku en todo kaso na final ta e komunidat ta tin ku paga p'e. Hopi biaha polítikonan ta ta i m'a bis'é tambe riba un un post ku m'a pone di Facebook, ta yega e momento ku nos mester ta sinsero i nos mester brinda e komunidat Desishonnan ku ta hiba e famia dilanti, e individuo dilanti i no ku na e momento ei ta un tiki popular pasobra ku un grupo por ta no a apresiá e desishon di pone un aeroparking por ehèmpel den sentro di siudat. Pero mi por garantisá bo si ku mi a kana rònt i hopi hende a bisa mi ku e desishon di a kambia e orario naturalmente uno ta kosta e mesun gobièrnu, pasobra gobièrnu tin ku bai paga p'e al final di dia. Gobièrnu ta paga p'e segmento, pueblo ta paga p'ele. I di dos, naturalmente bo ta krea atrobe e opstákulonan den sentro di siudat ku naturalmente manera nos a bisa hopi bia tur rònt di mundu e fenómeno di aruparking òf den e kaso aki di parking metersnan ta biba. Nos tur ta bia, nos tur ta pag'é ku dòbel, tripel, kuater bia, dies bia mas hopi ora nos bai den tur otro parti. Únikamente partisipá kosnan bunita. Gobernashon ta tuma desishonnan tambe ku por ta na e momento ei ta duru, pero bo ta sigurá e futuro di bo yunan aki sinku, dies, 20, 50 aña. I mi ta kere esei ta e balansa ku mester wòrdu buská ora bo ta atendé un kartera i mi ta kere m'a hasi esei den e kaso di e shete añanan ku m'a karga e responsabilidat komo minister di promé labor i despues turismo, transporte, sektor primario i kultura pa tuma desishonnan ku tabata semper na benefisio, fasioso tin biaha, duro tin biaha, no ta ta fásil privatisá un ata at all, mi ke men 27 aña sinku minister a purba promé ku mi i nan no a logra, awe e ta un di e institutonan mas fuerte ku tin, ku mi ta spera e dedenan keda leu di ata, e un instituto manera ansa ku a wòrdu lantá di Directie Luchtvaart no ta ta fácil pa konbensé por ta e tráfiko aéreonan di kon bon òf kon mihó e por ta. Bo lo por kore di biaha i bisa no bo sa bon ke problema, nan ta bai welga, mihó nebo mai. I atrobe ta perseveransia, ta tuma desishon pasobra bo sa ku kos ta bai ta mihó pa futuro. A logra ku awe nos tin un departamento NV di ansa salí for di e air traffic controllernan entre otro di departamento di luchtvaart ku ta generá ganashi di riba un miyon pa aña, ku tin ku paga riba mas ku un miyon belasting awor akinan di un departamento ku tabata kosta so, no tabatin praktikamente niun entrada. Un radar ku nos a firma p'e aña aki ku otro aña ta wòrdu instalá. Ke mi ta kere desishonnan mester wòrdu tumá meskos ku e desishon na aeropuerto awor akinan tambe ku ta un desishon pa futuro, invershon di kasi 140 miyon dòler ku tin ku wòrdu hasí pa loke ta trata e ampliashon di nos aeropuerto. Pasobra nos turismo ta sólido, nos turismo ta fuerte, nos ta mira e fenómeno di Venezuela ku naturalmente nos tabata sa di dje, esei lo sigui te mei di otro aña, despues di mei otro aña e ta normalisá, pero mientras tanto nos ta wak hotelnan ta sigui yen, hotelnan grado di okupashon ta mas halto ke tabata ta aña pasá apesar di venezolanonan ku ta kayendo na e momentonan aki. Dikon? Pasobra tabatin un strategia, tabata tin un un método, un tools. Kaminda ku sektor privá huntu ku sektor públiko mediante ata a perkurá pa e promoshon di pais Aruba ku nos ta kresiendo den Merka, den Europa, den e resto di Latinoamérika i ku ta sigui keto bai di ta e úniko pilar ekonómiko di pais Aruba i ku mi ta konbensí ku lo sigui karga e pilar aki tambe. Dia ku dia ku bo entregá retiro serka gobernador, un di e puntonan ku bo a sali bisa prensa tabata ku bo a kaba di entregá un kantidat di argumento. Pero nunca mas nos a tende di e argumentonan ei. E argumentonan ei lo refleha awor den e siguiente paso cu bo ta tuma pa futuro? Definitivamente. Atrobe e argumentonan ei ta argumentonan cu laga nos corda cu despues di cinco siman di conversacion e tempo ei, nos a acorda riba nan. Nuebe minister a acorda riba nan. Tin desishon di Konseho di Minister ku kada minister lo mester ehekutá nan i lamentablemente ora bo bai awe bèk i mira e puntonan aki bo ta mira un biaha mas ku no a duna e prioridat, no a duna e atenshon na nan i atrobe ora bo ta yega na konvenionan i desishonnan ku mester wòrdu tumá gobernashon un biaha mas no ta únikamente hasi kosnan leuk, no ta únikamente presentá desishonnan ku naturalmente ta mustra bon den wowo di komunidat. Pero gobernacion tambe ta tuma decisionnan cu atrobe ta sigura e futuro di e generacion cu ta bini ainda nos tras. Ami a bisa hopi bia, ami no ke sali fi politica pa despues e generacion cu ta bini despues culpa mi di un decision robes cu a wordo tuma. Ta kere cada un cada un decision cu mi a tuma te awor aki den e shete añanan tabata uno pa pone e base amplio aki pa futuro. Amplia un tiki riba kiko ta e argumentonan ku nunka a sali? Bon, diskushonnan definitivamente ariba e refineria di pais Aruba, diskushonnan ariba e inhoud di e kontrato ku tin ku e refineria, e timeline ku tabata tin ku manera nos tur tabata sa ku lo mester a tuma desishon for di aña pasá pa ehekushon ku mester a tuma lugá na mart, awe nos ta bai yega desèmber i ainda ta wardando i no ta un sekreto ku tur hende sa ku mas sostené e pensamentu tambe pa e sektor hotelero, industria di turismo pariba di nos isla ku mi ta kere ku hopi mas por wòrdu hasí atrobe. Komo parti di un tim bo ta sostené i bo ta para tras di henter e tim den momentonan ei. Aspekto di seguridat definitivamente ta un di nan ku a wòrdu atendí. Si bo mira ku dos aña pasá tabata tin un un plataforma ku a sali for di e diálogo sosial kaminda ku mester a hasi un inventarisashon ariba tur loke ta nesesario òf ku falta òf plaka ku falta den seguridat. Awe, dos aña despues, ainda esaki no a tuma lugar y e tabata parti di discusionnan na januari cu den un luna lo mester a tuma lugar y no a tuma lugar y atrobe no ta cosnan pa mustra dedo den direccion di un hende, ta conan pa futuro, ta conan cu bo ta bisa cu hunto cu sector priva, hunto cu ministernan den totalidad mester contribui pa mehoracion y asina ey un gran cantidad di otro puntonan manera otorgamento di tereno, consecuencia di otorgamento di tereno pa nos turismo y y asina nos por sigui amplia. Dus e argumentonan ey no ta tin no tabata na bo conciencia dus nan no tabata bo no tabata di acuerdo cu e maneho di e gobierno ba lansa bo argumento. Mi ta kere esey no tin duda. Dus mi persona semper a pone hopi bon padilanti cu mi ta haya cu mester tin mas atencion pa e seguridad. Mi a mustra na diferente ocasion cu e forma den cual otorgamento di terenonan ta tuma lugar aki na Aruba. Ora bo bay bek y den dianan aki mi a consulta cu hopi hende. I i hendenan bisa mi, Bo sa, ta un gran kantidat di firmanan tin akort pa un tereno, pero ora nan bai nan ta bisa nan, Bo sa, no tin tereno. No, no, bo a bai banko, nan a buska nan plaka, pero no tin, no tin tereno pa traha kas. No tin mas di 10,000 tereno ku a wòrdu supuestamente otorgá i nos no tin tereno pa duna pa e hendenan traha. I otronan tabata diskushonnan, por ehèmpel, ariba terenonan ku ta wòrdu duna komersial, pa hotèlnan, pa kondominiumnan. Ku te dia djawe ainda nos nos a kere papia di un inventarisashon. M'a skucha, m'a sigui e reunionnan di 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 Staten kaminda m'a m'a weta ku ta wòrdu pidí un biaha mas pa duna un inventarisashon di kiko ta e terenonan ku a wòrdu otorgá, kiko ta e proyektonan di kondominio, apartamento, hotèlnan ku a wòrdu otorgá i te ainda niun hende no sa kiko nan ta. I pa bo hiba un maneho i ora di turismo responsabel manera ku m'a hib'el, pero bo tin un. Black hole i nan nan un bista ku bo no sa kiko ta bin pa futuro pasobra bo no sa si ta bin mil kamber, ta bin 2000 kamber of ta kuantu kondominium ta bin, ki tipo, ki ki brand, ki nivel. Anto e ta bira hopi difisil pa bo karga un responsabilidat e ora manera ku mi a karg'el di seis aña largu i mei, shete aña den nos turismo pa bisa bo ta perkurá pa industria primordial di Aruba, e industria. Kaminda ku 92% di nos hendenan ta traha direktamente i indirektamente, no ta kohe hasi wega kuné. Ta un kos ku nos mester perkurá, nos mester segurá i esei ta loke nos tin ku hasi pa futuro tambe. Perkurá, por ehèmpel, den otorgamentu di tereno ku e ta transparente, ku e ta sosodé atrabes di departamentonan i no na un birou di minister. E mester tuma lugar kaminda ku e mester tuma lugar, kaminda ku na un forma habrí i transparente. Nos konsiudadanonan por apliká pa un pida tereno, pero tambe esnan ku ke invertí den e pais aki, ku ke invertí di bèrdat, ku ke pone plaka den un tereno ku e ta haña, ku e por haña e tereno ei pa invertí huntu ku su partnernan pa por krea trabou, pa por krea desaroyo ekonómiko den e pais aki i di no manera ku ta tumando lugá na e momentunan aki. Tin un pregunta atrás, sorry. Señor Oduber, den gabinete pasá bo a funshoná komo minister di labor. Nos por ta trahando mas di 27 aña of mas, casi poco bisa 30 den e mundo hotelero por acá. Hopi gabinete a bin, hopi gabinete bay, pero nos e clase trahador no ta worde salvaguardia. Laat mi splica esaki, pasobra. Cortico, please, cortico, cortico, cortico. Compania bin, petroleronan ta bin y ta bay, ta bin y ta bay. I nos ta kere ki fenomeno kon nos por a wòrdu aliviá di oranan di trabou, e benefisionan pa nos ku ta traha den horeca. Awor kinan mes bo por bisa ku si Citgo habri, no Citgo habri, nos tin ku keda funshoná i nos ta karga ekonomia aki. Hopi, hopi den nos direkshon no a wòrdu hasi nada. Hopi i nos ta lamentá ku despues a bin un 34 ora pero despues. Doñonan di hopi operashon di hotel a manipulá e sistema i ora bo ta papia di plataforma e klase trahadó di Horeca ta mantené i sostené ekonomia di e pais aki. Duidelijk. Mi, si mi por bisa, mi, mi tin ku hasi un tiki kòrtiku pasobra nos tin yen di prensa. Nos no ta traha di djaluna pa djabièrnè den un mundu ku djasabra i djadumingu nos ta liber. Nos ta traha seis dia, un dia òf. Anto hopi biaha e benefisio ei den nos direkshon nunka a wòrdu ni trese dilanti kon por bisa pa nos por bisa wèl e gabinete aki a pèrkurá pa nos. Esei ta korekto, esei ta korekto i sigur ku si, sigur ku si. Mi ta kere den e promé periodo nos a pèrkurá pa leinan wòrdu introdusí na Aruba, pero leinan mester wòrdu ehekutá i mester wòrdu kontrolá dor di instansianan, departamentonan di labor. Ku tambe mester perkurá p'e leinan ki hay un seguimiento i entre otro ei ta kaminda bo ta mira atrobe ku no a pone forsa patras di departamentonan i i duna nan e poder tambe pa por kontrolá e leinan aki ku a wòrdu introdusí. Meskos ku nos a wak tambe ku ta tin un di dos pakete di leinan laboral ku a wòrdu planifiká den e periodo anterior ku durante ultimo tres añanan no a haña atenshon un biaha mas ku mi ta spera ku por haya e atenshon tambe pa loke ta e fleksibilisashon ku mester tin pa tanto e dunadó di trabou pero tambe pa e trahadónan. Yes. E timing por ta diferente horario, mainta ta tin kaso di korte di Vito Fenelli, mi sa ku ta den kaso ei tambe tin sentensia. No sa si bo ke komentario esei tambe. Mi no sa ki e sentensia ta. Bo konsidera ku bo ta parti di esei òf bo pensa ku e ta di gobièrnu, bo ta for di gobièrnu ei e no ta di problema mas. Mi no ta konosí ki e sentensia. Vito Fenelli a gana e kaso kontra di gobièrnu ku boso a entamá inisialmente, pero un grupo. Awe el a gana e toevallig awe e aña. Mi no tin e kaso, dus mi no por wak e rasonnan ku por ta el a gana e kaso. E ta un un trayekto hopi largo, manera ta konosí e tempu ei nos a trese tambe e minister anterior di turismo den e kaso aki mirando e desishonnan ku a wòrdu tumá ku nos a konsiderá ku no tabata na su lugá mirando ku tabatin sufisiente dokumentonan pa mustra ku e proseso den kual a aprobá kasi shete miyon, shete miyon mi ta ripití, dje pueblo di Aruba den un kontrato despues ku ya kaba e gobièrnu no tabata unu legítimo, ku naturalmente nos no a haña ku esaki tabata un desishon korekto. Pero atrobe mi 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 no por bisa ku mi ku mi no lo ta interesá den dje, naturalmente ta un kaso ku Land Aruba. I mi ta sigur ku nan lo pone atenshon nesesario na esaki. Ayera tambe por di of al menos gobierno a anuncia hunto cu Repsol cu nan lo bay haci e di tres fase di exploracion di gas. Kico ta e posicion di señor Rivera y su plataforma nobo riba e ya riba e exploracion aki? Bon, mi ta kere atrobe ta un proceso cu a inicia hopi aña pasa a traves di e compania di cap cu a worde lanta akinan na Aruba. E kompania di kap naturalmente a haya un push durante e gobièrnu di turno, Gabinete Eman uno, i despues sigui pa Gabinete Eman dos tambe pa loke ta trata akuerdonan ku a wòrdu será i manera bo a bisa bèrdat e notisianan tabata konosí òf promé ku mi a sali for di gobièrnu ya kaba tabata tin e indikashonnan ku e lo ta positivo ku ku manera ta bisa tin algo eibou i mester bai eksplorá bo mester bai perforá pa bo haña sa di kiko bo ta papiando di dje, si bo ta papiando di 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 gas, si bo ta papiando di karbon, si bo ta papiando di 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 zeta òf. En todo kaso e ta un proseso ku ta bai dura hopi ainda, mi ta kere por lo ménos un aña i mei pa dos aña ku esaki lo tuma lugar i mi ta kere en todo kaso e ta e ta un bendishon pa kalke pais ku si nos por tin rekursonan aki natural ku bo por naturalmente hinka nan den un kompania den un den un jacket ku en bèrdat e komunidat di Aruba lo por wak benefisionan di djele i mi ta mi ta spera ku esei Naturalmente wòrdu hasí tambe pasobra nos sa ku hopi biaha esnan ku ta bin di afó ku ta partner op ku bo ta sera akuerdonan ku bo pa yuda bo den e proseso aki ta keda. I mi ta kere atrobe e negosiashonnan ku lo tuma lugar mester determiná esaki di kon e benefisionan ta keda pa pais Aruba. Pero definitivamente mi ta kere kalke pais ku por tin e posibilidat di tin rekursonan natural i ku esakinan ta wòrdu hasí konforme E reglanan tambe internacional y cu nos por cumpli, cu nos ta cuida na tur momento nos costanan di kico cu por tuma lugar, definitivamente ta algo positivo pa e pais. E partido cu lo bo forma of traha e. Cu un mira exitoso den sentido cu no un partido ta bini pa haya un asiento kisas, anto keda draai, of un partido ta bini pa sigui existi y bira mas grandi. Pak nos ta nos ta evalua esey naturalmente y y m'a bisa ora m'a retira cu m'a haya 4008 voto e ultimo eleccion. Esakinan mas of kon bo ta representa den un otro forma. Tur organisashon ku ta wòrdu lantá, ta wòrdu lantá ku e pensamentu ku bo ta den un representashon. Den e kaso aki mi no ke papia ni di alternativa, mi ta papia di un forsa nobo. Mi ta kere manera mi a bisa un rato pasá e ta un partido, un organisashon, un plataforma kaminda ku esnan ku pa hopi aña no a haña un atenshon for di nan, for di polítikonan, for di gobièrnunan ku tabata na turno, mester por bai i risibí e sosten di komunidat di Aruba. Nos ta papia di por lo menos kuatro o sinku asiento mi ta kere pa riba. Esei e atenshon ei no tabata posibel den e gobièrnu ku bo laga? Wak, mi ta kere den tur gobièrnu bo tin prioridatnan ta wòrdu poní segun e momento di turno i tin ora bo kumpli ku sierto tareanan. M'a bis'é un rato pasá, e enfoke ta ariba prioridat. Ora bo kumpli ku e nesesidatnan básiko ku un komunidat tin, E ora bo mester percura pa prioridadnan y mi por menciona djakinan caba cu un prioridad basico cu ora mi mira n'e momentonan aki un un Wativos Boulevard por ehempel ta haya un prioridad un proyecto di riba shen miyon anto mi tin cu wak djes scol cera pasobra nan ta afgekeurd y mi tin cu wak scolnan cu ta den un situacion deplorabel of maestronan di scol cu cu no tin e motivacion, no tin e e e incentivonan pa por brinda mas di nan a pesar di cu nan ta duna tur loke nan ta duna. Anto e ora ta un afweging di kico ta prioridad y mi ta kere e nannan ta caminda nos a diferencia hopi bia. Dia m'a sali fe gobernador y pa mi aclaria esaki completamente, mi no a critica e momento ey e aspecto di e Ministerio di Educacion, al contrario e dia ey mi a mustra riba e hecha cu un prioridad y esaki tabata na januari cu mi ta haña cu e gobierno cu mi ta forma parti di dje no tabata duna e atencion debido ta educacion akinan na Aruba y mi ta ripitié awe despues di practicamente dies luna. Ku tur respet e diferenshanan ku por tabata tin i ma vosferá esakinan paden i pafó naturalmente ku si bo tin shen, 140 miyon pa por pone den un Watty Vos Boulevard ku ta importante, ku naturalmente ta nesesario tambe, pero mi no ta kere ku e ta un prioridat ariba e sistema di edukashon ku nos tin akinan na Aruba ku e minister ma wak tur dia den ministerat ta pidi pa fondonan, ta pidi pa plakanan i nan no ta wòrdu destiná i mi ta kere einan Ta caminda cu pa futuro nos mester bay papia di prioridadnan cu ta mehora e calidad di bida di berdad di nos hendenan y no djis e cosmetic of no yama e cosmetic e infrastructura y inversionnan cu ta wordo haci pero cu manera mi a bisa e famia e persona por sinti manera ta bisa den su cartera tambe cu el a beneficia di e desaroyonan cu nos a mira akinan na Aruba. Masha masha danki shonan y te un proximo oportunidad. Thank you. Nos ta pasa bek pa studio, mi no sa si Ralph tin pregunta. Si nos por mira bek esaki ta kona ku e ta planeando pa hasi den e proximo partido politico ku e ta bai habri. Y como tal nos tur ta keda pendiente di esey os. Sí, masha danki. Pero mientras tanto nos ta nos tin kinan tambe señora di di Otmar. Kon ta bai? Bon, Ivantje, kon bai? Mi ta kere ku awe bo ta un tiki mas orguyoso ainda di bo kasá. Sí, no, hopi orguyoso i mi ta bay sostenele all the way. Tur famia, nos tur a diskutili i nos ta bay para full trai djele. Den su kombersashon awe el a menshoná ku el a bai un rato di vakashon pa reflekshoná, kual ta masha normal. Kon esei a bai pa bo? Nos a purba descansa, pero toch e ta tin hopi pregunta, e ta ta echt preocupa, e ta gusta e trabou ke tin, tur e oportunidadnan ke tin via di e politica ke eseinan. Ke men nos a sostenele, ke men su decision tabata on the long run tabata esun ku mi ta kere esun ku e mes ta gusta tambe. Si, hopi bon. Masha masha danki. Danki, ok. Asina nos ta nos ta conclui bibo y directo for di su residencia, residencia di di Otmar Oduber, caminda cu el a yama prensa pa un rueda di prensa pa asina ki e duna un ke otro punto y planesnan di loke cu nos por cuminsa pensa den e direccion cu e ta bayendo. Mi no sa si nos ta bay, mi ta kere nos ta bay haña un Persona mas ku nos por kombersá un rato kuné. Mientras tanto un nos por bisa si un un gran kantidat di prensa ku a bini akinan pa asina ki duna su. Nan nan a sosten pa asina ki tende di dje i e haña atenshon di kiko ta kiko ta su su plannan. Nos a kombersá un rato asina ki one on one. Otmar, un tremendo un tremendo presentashon, laga nos pone asina, pero e ta keda manera e ta un dream. Ainda e ta un plan ku bèrdat lo por por logra tur esei? Bo komentarionan. Bon, danki prome ku tur kos, Ivanchi, danki na Power pa ta huntu ku nos tambe awe na mi kas, bon bini. Bo sa atrobe no, manera mi a bisa un rato pasá, e no ta un desishon fásil, e no ta un desishon fásil una bes ku bo a krea un ruptura entre bo gobièrnu, bo partido ku bo a militá hopi aña kunele. I despues di hopi intento, hopi empeño ku a wòrdu hasí, sierto momento tòg desishonnan mester wòrdu tumá. Semper mi a bis'el i desishon, ora mi a sali for gobernador tambe mi a bis'el, tempu por ta e kastigu di mas grandi ku por tin. Si bo tene di mas tambe ta malu, si bo tene demasiado poko bo no ta mira kiko bo lo por a logra. I mi tin ku bisa ku mi ta hopi satisfecho, mi ke gradisí di kurason tur. Tur, tur e reaccionnan cu nos ta hayando, sea ta via mi account, sea ta via mi page riba Facebook, cu mi tin cu bisa cu un gran can, miles, nan a bisa miles di comentarionan cu a drenta for di dia tres pa awe. Personanan cu ta bini na cas kinan, cu ta yama mi señora, cu ta contacta nos, cu, cu, cu ta manda messagenan, caminda nan ta mustra cu bo sa e sosten t'ey. Tabata ta un di e motibonan di e determinacion cu mi a tuma pa bay cu un partido nobo. Y den e caso aki e plataforma cu nos ta creando, nos ke crea oportunidad pa tur hende por forma parti di djele. Esaki no ta un partido di Otmar Oduber. Esaki no ta un partido caminda cu e lider ta esun cu tin cu destaca, tin cu haya miles y miles di boto. E organisacion mester tin un un proposicion pa e comunidad di Aruba, mester tin loke nos a papia riba djele, acapara e atencion di tur esnan. I hopi bia Ivan e no ta un esfuerso grandi. Ora bo ta papia di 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 carga por ehempel nos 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 young professionals nan, e miles di muchanan cu ta bay studia y bin bek for di exterior y hopi di nan tin bia ta keda den exterior, nan no ta bin cu nan conocimento Aruba pasobra nan no ta haya trabou na Aruba, no ta tuma. Tantu resource pa bo bisa ku bo sa bo no por akomodá nan, bo no por krea un ekonomia paralelo ku esun di turismo kaminda ke e profeshonal yòngnan aki por bin i naturalmente ta ku nos meimei di nos akinan na Aruba. Ora bo papia di medio ambiente, ora bo papia di naturalesa, mi tabatin hopi kontakto durante e ultimo lunanan aki i kada bia ku nos a kombersá I bo mira ku bo sa hopi bia ta mustra komo si fuera ku bo sa tur dos ta ekstremista. E NGO ta bai all the way, no ke tene nada. Di otro banda esun ku ta desaroyá tambe ta bisa bo sa nos tambe ta keda pará riba nos punto. Siendo ku mi ta kere ku tin hopi oportunidatnan ku por en konhunto logra pa desaroyonan ku tin aki na Aruba. Kimi ke men ke sa aki hopi bia en bes di nos Oponé otro. Mi ta kere nos mester duna balor na, por ehèmpel, e trabou ku NGOnan ta hasi na Aruba, esnan ku e amor pa naturalesa, pa medio ambiente, ku por benefisiá asta di invershonnan ku por wòrdu hasí pa por sigui protehá i reprodusí netamente loke nan kier protehá i reprodusí den nos den nos medio ambiente i den nos naturalesa. Kimen tin hopi posibilidat i loke nos ta bezig kuné na e momentunan aki ta un serie di enkuentronan, reunionnan ku ta bai tuma lugar. Pa cuminsa prepara un un pakete pa ofrece un plan, un ofrecimiento na comunidad di Aruba cu naturalmente na su debido momento otro aña nos lo presenta un programa di e organisacion di partido, pero mientras tanto djakinan penan tambe diferente organisacion di comisionnan cu lo saca documentonan tussentijds manera ta bisa pa nos comunidad por cuminsa mira den ki direccion nos ta bay. Den bo den bo discurso bo a menciona nombernan di ex ministernan cu a forma parti di un gobierno, entre otro gobiernonan cu bo mes tabata contra, dus contra partido, y bo a hiba un conversacion cu nan a base di kico? Wak, mi no a conversa cu tur di nan naturalmente, mi tabatin honor di conversa cu tres di nan sigur, y. E kombersashonnan tabata unu pa e desishon ku mi a tuma i naturalmente e desishon ku mi lo mester bai tuma pa futuro. Pa mira kon e bista, e aspekto profeshonal ku kada un ta karga, pasobra kada un minister tabata sinta einan pasobra un pueblo a skohe nan, un parlamento a skohe nan ku a wòrdu votá dor dje komunidat di Aruba. I mi ta un persona ku hopi bia den. Bo sa, den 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 enkuentronan ku turismo mi ta duna rekonosimento na politikonan anterior. Bo por debatí ku nan den parlamento, bo por debatí den públiko ku nan i mi persona semper Apesar di ku mi ta debatí na un forma fuerte, nunka insultante, nunka personal. I ora mi skucha kiko ta tuma lugá e último simannan aki atrobe den Parlamento, tabata manera un insentivo pa bisa ku bo sa ta yega un momento pa un polítika nobo aki na Aruba. I e yamada, e kombersashon ku a tuma lugá ku e eks minister, eks polítikonan aki, tabata uno mas di wak kiko nan eksperiencia tabata i kon nos por sigui borduur ariba turismo di Aruba. Pasobra no matter kiko nos habri, nos habri un refineria, nos bin ku un ekonomia paralelo, turismo by far ta bai keda e pilar ekonómiko di Aruba i tur e maneho rònt. I mi a bai laga, por sierto, nèt promé e siman ku mi a bandoná gobièrnu lo mester ta tin un presentashon di un komishon nashonal ku ta kai bou di ata, Kaminda ku lo enbolbí tur ministerio pa desishonnan ku ta wòrdu tumá, wòrdu tumá den konsiderashon di e futuro di nos turismo di Aruba. Mi ta spera esei kontinuá, e plataforma ei sigui traha, pasobra at the end atrobe mi ta bisa no ta desishonnan djawe so ta importante òf no ta desishonnan di merkadeo òf ku ta regardá turismo so ta importante, tur desishon rònt seguridat, edukashon, otorgamentu di tereno, salubridat. Tur tin un relacion of tin un consecuencia directo pa loke ta trata e turismo y pilar economico di pais Aruba. Fantastico. Bueno Otmar, nos kier a gradeci bo p'e oportunidad aki y deseando bo hopi exito y nos lo keda pendiente pa bo proximo rueda di prensa pa asina ki nos por siña un tiki mas di loke bo ta bay of ta bo plan di bo plataforma nobo. Masha masha danki, danki un biaha mas pa boso presencia y manera ta bisa prensa continuo y habri semper ta bon pa un democracia di un pais. Danki. Masha masha danki. Bueno, asina ki tambe nos a conclui e transmision aki bibo y directo for di residencia di señor Otmar Oduber. Ami ta Ivan Kelly y nos ta desea bo un feliz atardi. Te mas aki rato atrobe.